En esta clase vamos a analizar la derivada de funciones compuestas. Veremos primero el caso de funciones de una sola variable independiente. En análisis matemático A, aplicaron la regla de la cadena para derivar funciones compuestas en los casos de funciones de una sola variable. Por ejemplo, dada esta función compuesta, vemos que y es función de u, una única variable, pero u, a su vez, es función de x, en definitiva, y termina siendo función de la única variable independiente que resulta ser x. Es decir, y es f compuesta con g de x o es f de g de x. Y usando la regla de la cadena que vieron en análisis matemático A, resulta que y', es decir, la derivada de y respecto de x, es la derivada de y respecto de u por la derivada de u respecto de x. Si lo vemos ahora en un ejemplo, y es igual a u al cubo, pero a su vez u es seno de x, es decir, tenemos ahí una función compuesta, y depende de u, pero u depende de x, en definitiva, y es función de la única variable independiente x. Y si usamos la regla de la cadena para derivar, y' resulta ser la derivada de y respecto de u, 3u cuadrado, por la derivada de u respecto de x, coseno de x. Y si reemplazamos u por lo que vale, por seno de x, resulta 3 seno al cuadrado de x por coseno de x. Esto mismo lo podríamos haber hecho de otra forma. Si en la función inicial y igual a u al cubo reemplazamos u por lo que vale, seno de x, nos hubiera quedado seno al cubo de x. Sigue siendo una función compuesta. Tengo la potencia de la función seno. Derivamos aplicando la regla de la cadena. Sería la derivada de la potencia, 3 seno al cuadrado de x, por la derivada del seno de x, coseno de x, y obtenemos la misma expresión que anteriormente. Extendamos esto ahora a funciones de más variables. Sea z una función de dos variables x e y, diferenciable, y g de t una función que relaciona a x e y con la única variable independiente t. Es decir, z es función de x e y, pero x e y son funciones de t. O sea que z es función de la única variable independiente t. Es decir, z es una función compuesta, la podemos escribir como f compuesta con g de t, o f de x de t e y de t. Y como z termina siendo función exclusivamente de t, la podemos expresar como phi de t. Lo que queremos hallar es la derivada de z respecto de t, es decir, la derivada de f compuesta con g de t respecto de t, o simplemente phi' de t. Vamos a deducir la regla de la cadena para este caso, y para eso vamos a empezar aplicando la definición de derivada. La derivada de la función z respecto de t no es otra cosa que el límite, cuando el incremento de la variable independiente t tiende a 0, del cociente entre el incremento de la función z, delta z, sobre el incremento de la variable independiente t, delta t. Como anteriormente dijimos que la función z es diferenciable, su incremento total, delta z en AB, lo podemos escribir como la combinación lineal de los incrementos parciales delta x y delta y, más el infinitésimo w que depende de delta x y de delta y. Y sabemos que ese infinitésimo es de orden superior al infinitésimo tipo. Es decir que el límite cuando delta x y delta y tienden a 0 del cociente entre el infinitésimo w y el infinitésimo tipo nos tiene que dar 0. Entonces, si ahora planteamos la derivada de z respecto de t en el punto AB, que es el límite cuando delta t tiende a 0 del incremento de z en AB sobre delta t, y reemplazamos el incremento total de z en AB
por la expresión que obtuvimos antes y distribuimos el denominador delta t, nos va a quedar esta expresión. Límite cuando delta t tiende a 0, de zx en AB por delta x sobre delta t, más zi en AB por delta y sobre delta t, más w sobre delta t. Si distribuimos el límite a la suma de esos tres términos, nos queda una expresión como esta, esa suma de tres límites, donde podemos ver que la derivada de z respecto de x en el punto AB es una constante, por lo cual la podemos extraer fuera del límite. La derivada de z respecto de y en el punto AB es otra constante y también la podemos extraer fuera del límite. De manera que podemos escribirlo de esta forma: zx en AB por el límite cuando delta t tiende a 0 de delta x sobre delta t, más zi en AB por el límite cuando delta t tiende a 0 de delta y sobre delta t, más el último límite que lo dejamos como estado. Ahora bien, el límite cuando delta t tiende a 0 de delta x sobre delta t, ¿qué es? Es la definición de la derivada de x respecto de t, y que solemos simbolizarla con x punto. De la misma forma, el límite cuando delta t tiende a 0 de delta y sobre delta t no es otra cosa que la derivada de y respecto de t, y que la simbolizamos con y punto. Al último término lo vamos a llamar y vamos a tratar de demostrar que ese límite tiende a 0. Dijimos antes que x es una función de t. Su incremento, delta x, lo podemos calcular como su diferencial más un cierto infinitésimo. La diferencial la indicamos como la derivada de x respecto de t por delta t, y a eso le sumamos epsilon 1, que es un infinitésimo para delta t tendiendo a 0. De la misma forma, y es una función de t, y su incremento delta y lo escribimos como su diferencial, derivada de y respecto de t por delta t, más epsilon 2, que también es un infinitésimo para delta t tendiendo a 0. ¿Qué pasa si delta t tiende a 0? ¿A cuánto tienden delta x y delta y? Vemos en la expresión de delta x que en el primer miembro aparece un factor delta t, ese término va a tender a 0, el segundo término epsilon 1 también tiende a 0 por ser un infinitésimo, es decir que si delta t tiende a 0, delta x tiende a 0. Y delta y de la misma forma también tiende a 0. Volvamos al límite 1 que queríamos resolver. Al cociente w sobre delta t lo vamos a multiplicar y dividir por el infinitésimo tipo, la raíz de delta x cuadrado más delta y cuadrado. Vamos a reacomodar un poco esos factores y lo escribimos de esta forma: límite cuando delta t tiende a 0 de w sobre el infinitésimo tipo por el infinitésimo tipo sobre delta t. Distribuimos el límite a ese producto. En el primer límite vamos a reemplazar, en lugar de poner que delta t tiende a 0, vamos a escribir que delta x y delta y tienden a 0. Y en el segundo límite vamos a introducir delta t dentro de la raíz, entra como delta t al cuadrado, distribuimos ese denominador delta t al cuadrado, y los cocientes de potencias los vamos a escribir como las potencias de los cocientes. Podemos ver que el primer límite tiende a 0, porque por ser la función diferenciable, w es un infinitésimo de orden superior a infinitésimo tipo. Y en el segundo límite, vemos que el límite cuando delta t tiende a 0 de delta x sobre delta t no es otra cosa que la derivada de x respecto de t. Y el límite cuando delta t tiende a 0 de delta y sobre delta t es la derivada de y respecto de t. Por lo tanto nos queda 0 por la raíz cuadrada de x punto cuadrado más y punto cuadrado. Dijimos antes que x e y eran funciones derivables, por lo tanto esas derivadas existen, esa función está acotada, y 0 por una función acotada es 0. De manera que
Si miramos la expresión que está sombreada en celeste, hemos demostrado que el límite de 1 tiende a 0 y nos queda entonces que la derivada de z respecto de t no es otra cosa que la derivada parcial de z respecto de x por la derivada de x respecto de t más la derivada parcial de z respecto de y por la derivada de y respecto de t. Vamos a hacer una aclaración importante con respecto a la simbología utilizada. ¿Por qué en la expresión de la derivada de z respecto de t que obtuvimos aparecen derivadas totales y derivadas parciales? Si recordamos, la expresión de la función z es una función de x e y, pero x e y son a su vez funciones de t, es decir que z, en definitiva, es función de la única variable independiente t, y por eso podemos hablar de derivada total de z respecto de t. En el segundo miembro aparecen derivadas de z respecto de x y derivadas de z respecto de y. Se refieren a las derivadas de la función f, que depende de dos variables x e y. Por eso hablamos de derivadas parciales. Y la derivada de x respecto de t y la derivada de y respecto de t son derivadas totales porque x e y son funciones de una única variable t. Resolvamos ahora un ejemplo. Queremos hallar la derivada de z respecto de t para la función z igual a x cuadrado más 2y cuadrado con x igual a 2 coseno de t e y igual a seno de t. Si recordamos la regla de la cadena para la derivada de una función compuesta, la derivada de z respecto de t es esa expresión que nos quedó ahí. En nuestro caso, la derivada de z respecto de t será derivada de z respecto de x es 2x por derivada de x respecto de t, que es menos 2 seno de t, más la derivada de z respecto de y, que es 4y, por la derivada de y respecto de t, que es coseno de t. Si ahora reemplazamos x por lo que vale 2 coseno de t e y por lo que vale seno de t, nos queda esa expresión y sumando ambos términos obtenemos menos 4 seno de t coseno de t. Podríamos haberlo hecho de otra forma. Si en la función original z reemplazamos x por lo que vale 2 coseno de t e y por lo que vale seno de t, nos hubiera quedado esa expresión para la función z, 4 coseno cuadrado de t más 2 seno cuadrado de t. Ahí z está expresado como una función de una única variable independiente t, por lo cual la podemos derivar de la misma forma que derivaban en análisis matemático A esa expresión. La derivada de z respecto de t queda 8 coseno de t por la derivada del coseno de t, que es menos seno de t, más 4 seno de t por la derivada del seno de t, que es coseno. Sumando ambos términos nos da menos 4 seno de t coseno de t, que es la misma expresión que habíamos obtenido antes. Veamos ahora algunas generalizaciones. En principio consideremos una función z, función de n variables, x1, x2 hasta xn, y cada una de esas n variables, x1, x2 hasta xn, son funciones de t. Sigue siendo f una función diferenciable y x1, x2 hasta xn funciones derivables. Es decir, z es función de x1 de t, x2 de t, hasta x sub n de t, es decir, es una función de la única variable independiente t. Para el caso de z función de x e y, con x e y funciones de t, la regla de la cadena nos dice lo que vemos en la expresión de abajo, donde tenemos una suma de dos términos. En nuestro caso, ahora en lugar de los dos términos tendremos n términos, en cada uno de los cuales aparecerán las derivadas de la función f respecto de x1, de x2 hasta xn, multiplicadas por las derivadas de x1, x2 hasta xn respecto de t. Y si lo abreviamos mediante una sumatoria, podemos expresarlo como la derivada de z respecto de t igual a la suma desde y igual a 1 hasta n de la derivada parcial de f respecto de la variable x sub y por la derivada de x sub y respecto de t.
En esa expresión vemos otra vez simbología de derivadas parciales y de derivada total. Derivada de z respecto de t es una derivada total porque z en definitiva depende de una única variable independiente t. La derivada de f respecto de x sub i es una derivada parcial porque f depende de n variables, x1, x2 hasta xn. Y la derivada de cada variable x sub i respecto de t es una derivada total porque cada variable x sub i depende exclusivamente de una variable t. Analicemos otro caso con más de una variable independiente. Supongamos una función w, función de tres variables x, y z. Pero a su vez, x, y z son funciones de u y de b. Es decir, las únicas variables independientes son u y b. W la podemos escribir como f compuesta con g de u y de b, es decir, f de x de u y de b, y de u y de b, z de u y de b, es decir, w es una función de las variables independientes u y b, y la simbolizamos como phi de u y b. Las derivadas que podemos querer calcular son las derivadas parciales de w respecto de u y de w respecto de b. Derivadas parciales ambas, porque w depende de dos variables u y b. Si generalizamos la regla de la cadena que vimos anteriormente, la derivada de w respecto de u la podemos escribir como la derivada de w respecto de x por la derivada de x respecto de u, más la derivada de w respecto de y por la derivada de y respecto de u, más la derivada de w respecto de z por la derivada de z respecto de u. Todas derivadas parciales. W depende de x y z, por lo tanto derivo parcialmente respecto de x, de y o de z. X, y z son funciones de u y de b, o sea que derivo parcialmente respecto de u o respecto de b. Y finalmente la derivada parcial de w respecto de b será la derivada de w respecto de x por la derivada de x respecto de b, más la derivada de w respecto de y por la derivada de y respecto de b, más la derivada de w respecto de z por la derivada de z respecto de b. Resolvamos un ejemplo de esta última generalización. Dada la función w igual a x cuadrado más y cuadrado más z cuadrado, con x igual a u por b, y igual a u sobre b, y z igual a u a la b, queremos hallar las derivadas parciales de w respecto de u y w respecto de b. Si recordamos la regla de la cadena para la derivada parcial de w respecto de u y la aplicamos a nuestro caso, la derivada de w respecto de u será la derivada de w respecto de x es 2x por la derivada de x respecto de u que es b, más la derivada de w respecto de y 2y por la derivada de y respecto de u 1 sobre b, más la derivada de w respecto de z 2z por la derivada de z respecto de u que es b por u a la b menos 1. Y si reemplazamos x por lo que vale, u por b, y por u sobre b, y z por u a la b, y trabajamos algebraicamente, llegaremos a esa expresión. Recordamos la regla de la cadena para la otra derivada parcial de w respecto de b, y la aplicamos a nuestro caso. La derivada de w respecto de b será derivada de w respecto de x 2x por la derivada de x respecto de b es u, más la derivada de w respecto de y que es 2y por la derivada de y respecto de b que es menos u sobre b cuadrado, más la derivada de w respecto de z 2z por la derivada de z respecto de u respecto de b que es u a la b por el logaritmo natural de u. Nuevamente, si reemplazamos x, y z por sus expresiones y trabajamos algebraicamente, llegaremos a lo que tenemos ahí.